हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स मुझे आपण सहित गोटे नुआ जिनस सेयार करने को जाऊँगी। एक्चुअली मुझे घरे फेसियाल हेबी तो मुझे फेसियाल होची सेटा मु आपण मानक सहित सेयार करबा पई चाहूँगी। देखो मु को फेसियाल किट नहीं देखो एटा न्यूट्रिग्लो वाइन फेसियाल किट। यही फेसियाल किट द्वारा मुझे निजे घरे फेसियाल हेबी केमिति फेसियाल होची सेटा आपण मानक सहित सेयार करिबी। तो चलते जावा देखा मुझे किभली भाव में फेसियाल होची। फ्रेंड्स मु फेसियाल होगा पूरा रेडी हो गली चुट्टी को भल भाव में बांधी देछि। चलते स्टार्ट करवा फेसियाल। देखो मो मगरे किसी पानी है कटन अच्छी चलते स्टार्ट कर। देखो तो फ्रेंड्स ए सब कौन कौन अच्छी टोटाल 6टा जिनस अच्छी। देखो चलते स्टार्ट करवा। स्टेप 1 डीप क्लींजर स्टार्ट करके हमको अलग अलग धोई पर आसले हम स्टार्ट करवा फेसियाल। चलो फास्ट नबा में डीप क्लींजर देखो फास्ट नबा आरंभ करना। एटा को 5 ରୁ 7 मिनट पर्यंत भलसे मसाज करवा। Step 1 is almost complete. अब जीवाने स्टेप 2। स्टेप 2 रे अछि स्क्रबिंग। स्क्रब करना स्टार्ट करवा है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. 5 ରୁ 8 मिनट All we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
स्टीम नवा Going around these walls, fighting to create a स्टीमर रेडी song. कर I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Through the चलो wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ଏବେ ଆମେ ଷ୍ଟେପ୍ 3 ନେବା ଏଇଟା ହେଉଛି ନରିସିଂ ଜେଲ୍ ଦେଖନ୍ତୁ And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. ଏଇଟା ଆମେ କେତେ ସମୟ ମସାଜ କରିବା 8 ରୁ 10 ମିନିଟ୍ ମସାଜ କରିବା Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ଦେଖନ୍ତୁ ଭଲ ଭାବରେ ପୋଛି ନେଇଛି ଏବେ ଆମେ ଆପ୍ଲାଏ କରିବା ଷ୍ଟେପ୍ 4 Close till I get up. Time is spent. ଏଇଟା ହେଉଛି ହ୍ୱାଇଟନିଂ କ୍ରିମ୍ I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. ଏଇଟା 12 ରୁ 15 ମିନିଟ୍ ମସାଜ କରାଯିବ What's left? And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ଚାଲନ୍ତୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. କିନ୍ତୁ ଭଲ ଭାବରେ ପୋଛି ନେଇଛି ଏବେ ମୁଁ ମୋତେ ଅଳ୍ପ ଭଲ ଭାବରେ And we'll grow in number, ଧୋଇଦେବି ଯାଉଛି them to see the horizon. ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟିକେ ଭଲ ଭାବରେ ମୁଁ ଧୋଇଦେଲି Thousands, and we'll grow in number, fueled by them to ଦେଖନ୍ତୁ see the ଏଇଟା ଏବେ ଷ୍ଟେପ୍ 5 ଫେସ୍ ପ୍ୟାକ୍ଟା ଏଇଟା we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
ଏଇଟା ସେମି ଡ୍ରାଏ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଇଟା ଲଗେଇକି ରଖିବା। ସେମି ଡ୍ରାଏ ହେଇଗଲେ ନର୍ମାଲ ୱାଟରରେ ତାକୁ ଧୋଇଦେବା। फेस पैक लगा सरीगला आपको छाड़ीदेवा सेमी ड्राए होगा पर्यंत। सेमी ड्राए हो गले आपको भल भाव में धोईदेवा। सेमी ड्राए होला परे मु धोइला परे आपण मानक रिजल्ट देखौछि। देखुन तो फ्रेंड्स एटा मोर सेमी ड्राए हो जाइछि। एबे मैं एटा जाउछि भल भाव में वॉश करि नेबी। वॉश करके आपको देखौछि। देखंतु फेसटा को भल भाव में धोई देछि। फेसटा के स्मूथ लागुछि। एबे लास्ट स्टेप न्यूट्री ग्लो सेरम टा एटा 2 to 3 ड्रॉप्स नहीं कि फेस रे अप्लाई करियो। अप्लाई हो गला आपको मु ओवरनाइट छाड़ी देबी। एबे सोई पड़बी। आपण मन को जदि मो वीडियो भल लगिबो मो चैनल को सब्सक्राइब करिवे आ मो वीडियो को लाइक शेयर एवं कमेंट निश्चय करिवे। बाय बाय।